ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou aprann ansam konsernan enn size ki tre inportan, sirtou avek seki pe pase dan sa lemond ki nou pe viv la. Li inportan pou nou aprann konsernan at-taoun e bann koz ki sa vini e osi bann solision ki Lislam propoze. At-taoun, an limem, se enn term ki nou servi pou tou bann lepidemi. Alor, dan ninport ki form li kapav ete, dan ninport ki dimansion li kapav ete, enn fwa ki enn malad pe propaze depi enn dimoun ziska lot dimoun, e ki sa li tous enn bon parti de bann landrwa, de bann pei, otomatikman li vinn enn lepidemi e parfwa li vinn pandemi, sirtou kan li sot enn pei, li koumans al dan bann lezot, kouma leka ete pou koronaviris. Alor, ninport ki lepok, ninport ki lepidemi ki koumans sorti depi enn dimoun al avek enn lot, depi enn landrwa al dan lot, alor nou apel sa taoun. Li kapav lapes, li kapav kolera, li kapav chikungunya, li kapav deng, li kapav ninport ki nom nou apel li. Enn fwa ki bann maladi la li dan sa lespes la, alor kone ki sa apel sa taoun dan sharia. E Allah Rabbul Alamin, ofe, kan li finn kre, li'nn kre e lebien e lemal. Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel kreater de tou kiksoz. Pena nanye ki vinn an existans, exsepte fodre ki Allah subhanahu wa ta'ala oule, e fodre limem ki met li an existans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة." Nou teste zot par lemal e lebien. Allah subhanahu wa ta'ala, so tes, li vinn dan de form. E par bann lemal, e lemal, li inklir tou sort lemal. Dan ninport ki fason li kapav ete, e pena dout ki taoun, bann malad kontaziez ki propaze, li form parti dan sa bann lemal la, e osi bann dibien. Allah subhanahu wa ta'ala teste dimoun par dibien. Salat, se enn gran dibien. Me par salat, nou trouv ki kantite ki fer li e ki kantite ki pa fer li. Bann ki fer li, zot pase dan sa tes la, bann ki pa fer li, zot fel dan sa tes la. E koumsa, tou bann lezot dibien, li parey. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li teste nou par lemal e lebien kouma enn fitna, kouma enn tes de so par, "وإلينا ترجعون." Allah subhanahu wa ta'ala rapel nou ki se ver li ki nou ena pou retourne, savedir, si nou pa'nn pase dan sa tes la, kan nou pou retourn kot Allah, swa nou ena rekonpans enorm ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou bann ki pou rant dan so jannat, oubien ena bann pinision tre sever ki li finn prepare pou bann ki pou al dan lanfer. Koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وما نرسل بالآيات إلا تخويفا." E nou pa finn anvway bann sign exsepte kouma enn fason ki nou fer dimoun gagn per. Alor, bann maladi ki kontaziez, bann maladi ki pe propaze e ki atraver sa dimoun pe mor, pena dout ki se enn mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou ki dimoun gagn per. E si dimoun pa gagn per lor later Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pou viv koumsi, on dirait, li pou bliye mem si pa ena enn Rab, li pou bliye mem si pa ena enn axirat. Alor, li kapav tom dan tou sort kalite fitna dunya. Alor, pou li pa tom dan bann fitna dunya, Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, li teste nou, li fer nou gagn bann lafreyer, afin ki nou retourn ver li, afin ki nou mazinn li, e nou res dan so lobeisans. Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki limem ki kre tou maladi e limem ki donn gerizon, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met enn lemal lor later, pena personn ki kapav anlev sa lemal la, exsepte li tousel. Allah dir, "وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو." Ninport kan Allah subhanahu wa ta'ala, li pe trap dimoun par bann kiksoz ki fer zot ditor, pena personn ki kapav anlev sa leta la, sa leta de ditor la, exsepte kisannla? Exsepte Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Alor, pena dout ki sa bann moman la, li vinn inportan pou ki enn dimoun, li tini ferm lor so tawhid, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki ena kapasite pou tir dimoun depi sa problem la, pou protez dimoun depi sa problem la. Li malere. Dan enn moman parey, ena dimoun, ena bann foto nou gagne lor Facebook, kot bann dimoun pe dimann avek dimoun mor pou protez zot depi kiete? Pou protez zot depi coronavirus. Dimoun mor la mem, fode ou gete parfwa, ena bann video, ou trouv dimoun pe ale netway kot li, limem li pa pe kapav netway li, limem protez limem, kouma li kapav protez dimoun? Pena dout ki tousala se shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou etan bann ki ena iman, nou bizin res pli lwin, nou bizin res pli lwin de sa. Alor, bann koz de sa bann problem la, ninport ki bann taoun ki pran plas, enn parmi bann koz ki kapav amenn taoun, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس." Alor, lakoripsion li finn paret lor later e dan lamer, ki li swa lor later oubien dan lamer, par seki bann dimoun finn fer. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "ليذيقهم بعض الذي عملوا." Pou li fer zot gout enn parti de kiete? De seki zot fer. Se pa vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe trap dimoun lor later mem la. Sa se kiete? Enn parti de so pinision pou fer dimoun retourn, "لعلهم يرجعون", afin ki bann dimoun zot retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sirtou bann ki ena iman, sa se enn lokazion ki fer bann dimoun gagn per pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. La, kestion ki nou poze, eski apre ki bann dimoun finn konn konsernan sa pandemi la, eski vreman namaz fajar inn ogmante ar bann mousalli? Eski vreman bann dimoun inn koumans arete al kazino, inn koumans arete al fer so bann pese ki zot abitie? Eski nou trouv sa realite la parmi bann mizilman mem? Ou pou trouv ki insan, fodre limem li gagn li. La, ziska ler, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn protez nou ti pei Lil Moris depi sa lepidemi la. E nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontign gard sa pei la lwin depi sa lepidemi la, e ki li pa fer personn parmi nou, ni nou fami, ni bann mizilman, ni bann dimoun dan sa pei la, gagn sa maladi la. Parski vreman, enn fwa ki sa maladi la rant dan enn pei, panik partou. E ki pa sipoze otan, bann dimoun pa sipoze otan panike, me lafason ki media prezant bann kiksoz parfwa, fer bann dimoun, mo dire, gagn per plis ki bizin osi, e parfwa pe pran prekosion plis ki bizin osi. E seki bizin fer, zot pa fer, seki zot bizin fer, sa zot pa fer. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لم تظهر الفاحشة في قوم قط." Pena dan okenn pep ki zina propaze, "حتى يعلنوا بها", ziska ki zot koumans fer li okler, "إلا فشا فيهم الطاعون", exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lepidemi pran plas parmi zot, "والأوجاع", bann maladi douloure, "التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا", bann maladi ki bann avan zot, bann presedan, zame ti kone. Alor, coronavirus, zame bann avan nou pa ti kone sa. Sida, bann avan nou pa ti kone sa. Alor, dan sak lepok, ou tann bann nouvo maladi, bann nouvo epidemi. Pena dout ki enn parmi bann rezon deryer sa bann lepidemi la, se kan dimoun inn koumans komet zina an kantite. Ziska ki sa inn vinn, kouma dir, enn zafer normal dan bann sosiete. Ou kone, dan boukou bann pei, ena bann magazin ki vann zina. Magazin, par exanp, ou al dan magazin, ou aste, ou swazir ou t-shirt, ou swazir ou kanni, ou pantalon, e ena bann magazin ki ou al swazire pou komet zina. Alor, kan bann kiksoz koumsa pran plas lor later Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway bann maladi. Enn parmi bann rezon ki kapav par sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa maladi la pran plas, petet, se akoz zina inn propaze. Kan nou get bann pei ki finn pli touse par sa maladi la, pena dout ki se bann pei ki li koni ki zina bien propaze dan sa bann pei la. Me, an zeneral, kouma Ibn al-Qayyim, rahimahullah, li dir, "وهل في الدنيا والآخرة شر وداء إلا سببه الذنوب والمعاصي." Li dir, eski, ki li swa lor dunya oubien axirat, bann lemal ki pran plas, bann maladi ki pran plas, exsepte ki so koz se ki, so koz se bann pese. So koz se pese. Enn dimoun, si li pou al pini dan dife lanfer, se akoz ki fer? Akoz pese ki li finn fer. E lor later osi, bann maladi, bann problem ki dimoun gagne, se ki fer? Par bann pese ki li fer. Alor, lakoz de sa bann viris la, pena dout ki li oblize gete, li oblize pese. Li kapav zina. Kouma li kapav manz tou sort kalite bann kiksoz ki haram, oubien fer tou sort bann aksion ki haram, alor, an retour, vwala ki Allah subhanahu wa ta'ala li atrape. E pou sanz sa sitiasion ki insan ete la, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou sanz nou sitiasion osi lontan ki noumem nou pa sanze. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa sanz sitiasion enn pep osi lontan ki pep la, li pa sanz so prop sitiasion. Alor, tan ki dimoun pou kontigne dan dezobeisans Allah, pa pou rod retourn ver Allah, ou panse ki lepidemi pou ale? Lepidemi pa pou ale. Allah subhanahu wa ta'ala, limem ki donn lintelizans insan pou trouv solision de tou bann maladi. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لكل داء دواء." Sak maladi ena so gerizon. Ena so gerizon. Me selman kisannla ki pou fer dimoun trouv sa gerizon la? Se Allah Rabbul Alamin. E kan Allah subhanahu wa ta'ala pou fer dimoun trouv sa, se kan dimoun la inn tir leson lor kete, lor seki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule. E kan bann dimoun koumans sanz enn tipe zot bann mantalite, si bann dimoun pou kontign kraz Islam, kraz bann mizilman, fer domine avek bann mizilman, be, li pa drol ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pli trape ankor. Si bann dimoun pou kontigne dan dezobeisans Allah, pa pou rod retourn ver Allah, ler namaz Fajr pou kontign dormi, ler ki ena pou fer ibadat, zot pa fer ibadat, olie ki zot fer ibadat pou Allah, zot fer ibadat pou bann lezot apar Allah. Be, sa bann kalite kiksoz la, li pa pou exsepte ogmant sa, li pou ogmant sa problem la. E sa problem la, bann taoun, an zeneral, se bann kiksoz ki kasiet sa. Li bann kiksoz ki, be, ou pe trouv li pe vini, ou kapav pran prekosion, ou sove de li. Se bann kiksoz ki kasiet. Lerla mem ki dimoun pli gagn per avek li, parski ki fer? Ninport kan ou rant, ou al dan enn pei la, tou dimoun ki pe pas avek ou, ou pou krwar ki, atansion, li infekte. Partou kot ou ale, ou ena sa lafreyer avek ou. Sirtou dan bann pei ki sa inn fini, be, inn fini prodwir, li deza la. Be, tou dimoun pe trouv so frer, kouma li trouv so frer la. Li per atansion, ki pa dan lakaz mem, ou trouv sakenn pe res dan lasam, personn pa pe rod zwenn ar so kamarad, sitan dimoun pe per. Alor, pena dout ki enn mizilman, li bizin toultan per Allah subhanahu wa ta'ala e li res dan lobeisans Allah. Pena dout ki kan ou res dan lobeisans Allah, sa se enn parmi bann koz prinsipal ki protez dimoun si depi sa bann problem la, e anmemtan, li anlev sa problem la lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me malgre sa, arive ki bann mizilman, zot kapav touse par bann lepidemi. Ena bann sahaba ridwanullah alayhim finn touse par bann lepidemi. Si sahaba ridwanullah alayhim finn touse par lepidemi, alor bann ki mwins ki sahaba, kapav touse oubien non? Kapav touse par lepidemi. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti et kesione konsernan at-taoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, hadis raporte par Aisha radiyallahu anha, alor li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti et kesione konsernan at-taoun. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn inform Aisha radiyallahu anha, أنه عذاب, ki taoun, se enn pinision depi Allah. يبعثه الله على من يشاء. Allah anvway li lor selwi ki li oule. Allah anvway li lor selwi ki li oule. وأن الله جعله رحمة للمؤمنين. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn enn pitie lor bann mu'min. Twa ou'nn, lor bann kafir, li azab, li enn pinision. Me lor bann mu'min, si enn dimoun pe viv dan lobeisans Allah, li enn pitie. ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد. Pena okenn mizilman ki touse par taoun, e li, oubien dan so landrwa ena lepidemi. Li res dan so landrwa. Par exanp, nou bann lezot hadis, kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki kan ena taoun dan enn pei, alor bann ki dan sa pei la, zot res dan sa pei la mem, zot pa sorti, e bann ki andeor pa rant dan sa pei la. Alor, li res dan so pei, li pran pasians, e li ena lespwar lor rekonpans depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li kone ki seki pou tous li, li pa pou tous li, exsepte seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir pou li, exsepte ki li gagn rekonpans parey kouma rekonpans d'enn shahid. Exsepte ki li gagn rekonpans parey kouma rekonpans d'enn shahid. Savedir si enn dimoun, li mor atraver taoun, taoun, li gagn kote? Li gagn lamor shahid. Li gagn lamor shahid. Savedir pou bann mizilman, kouma nou dir, li enn kote? Li enn pitie de lapar d'Allah, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li efas bann dimoun zot pese e li fer zot rant dan Jannat. Koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes pou nou mal parl, pou nou mal koz bann maladi. Enn fwa, ti ena Ummu Sa'ib, li finn malad, li pe gagn douler, li pe plengne. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dimann li, "Ki to pe gagne?" Alor, li dir, "Mo'nn gagn lafiev, la barakallahu fiha, ki Allah pa met so benediksion ladan." Li dir, "Mo'nn gagn lafiev, ki Allah pa met so benediksion ladan." Savedir koumsi li pe mal parl, li pe maltret kikenn, li pe maltret lafiev. Faqal, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tasubbi al-humma." Napa bizin to mal parl, maltret lafiev. "Fa innaha tudhhibu khataya bani Adam." Parski lafiev, li pran bann pese zanfan Adam, "kama yudhhibul kiru khabathal hadid." Parey kouma kan ou pran feray, ou met dan dife, alor li tir tou so bann kiksoz ki anplis, li gard li pir, li fer feray vinn nef. Koumsa mem, kan lafiev pas avek enn dimoun, li fer dimoun la vinn nef. Kan lafiev pas avek enn dimoun, li fer dimoun la vinn nef. E parmi tou bann maladi, boukou bann salaf, bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi' tabi'in, zot ti prefer al-humma, zot ti prefer kiete? Lafiev. Parski lafiev, li tous lekor an antie. Lafiev, li tous lekor an antie. Savedir kan enn dimoun gagn lafiev, antie so lekor kiete? Antie so lekor soufer. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala netway so lekor, Allah subhanahu wa ta'ala netway so lekor an antie. Me selman, malgre ki ena tou sa dibien la, dan bann maladi, dan taoun, pou bann mu'min, eski nou al rod sa maladi la? Eski sa vedir ki bann mizilman bizin viv san pran prekosion? Zame. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Firra minal majdhumi kama tafirru minal asad." Alor, sove depi lepre, bann dimoun ki gagn lalep. Sove depi zot, parey kouma to sove depi lion. Si enn lion pe galoupe deryer twa, ki to fer? To res an plas, to sove. Koumsa mem, bann dimoun ki ena lalep, to sove de zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par sa ki li pe montre nou, ki bizin pran prekosion oubien non? Nou bizin pran prekosion. Akoz sa mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan taoun, li dir, "Iza sami'tum bihi bi ard," kan zot tann konsernan taoun dan enn later, dan enn landrwa, "fala taqdamu alayh." Alor, napa al dan sa landrwa la. "Wa iza waqa'a bi ardin wa antum biha," e si arive vinn dan enn plas, e zot ladan, zot res dan sa landrwa la, "fala takhruju firaran minhu." Napa bizin sorti pou sove depi sa lepidemi la. Alor, tousala, se pou montre ki nou pran prekosion pou ki nou pa pran maladi dan enn landrwa pou nou amenn dan lot landrwa. E hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La adwa wa la tiyara." Alor, pena bann maladi kontaziez. Isi, li pe rod montre ki pena maladi kontaziez, ki maladi la, an limem, li afekte selwi ki li oule. Me sinon, dan hadis, li kler ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn aprouv ki ena bann maladi kontaziez. Me dan lepok jahiliya, bann la ti krwar ki maladi la mem ki ete, maladi la mem atake. Me ki an verite, se Allah Rabbul Alamin, li ki ena kontrol lor tou bann maladi. E normalman, si enn dimoun arive, li finn gagn ninport ki problem, ninport ki maladi, ninport ki lepidemi arive trap li, malgre sa, li bizin touzour remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Shuraih, enn parmi bann gran alim, li dir, "Inni la usabu bil musiba." Li dir, "Mo gagn ninport ki musibat, fa ahmadullaha alayha arba'a marrat." Li dir, "Kat fwa, mo remersie Allah, mo fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, mo fer lwanz Allah." Li dir, "Ahmaduhu iz lam takun a'zama mimma hiya." Li dir, "Mo remersie Allah, mo fer so lwanz ki li pa pli for ki seki li ete." Ninport ki malad ou gagne, ou remersie Allah pou ki sa malad la, li pa boukou pli for ki seki li ete. "Wa ahmaduhu iz razaqani Allah as-sabr alayha." Mo dimann, mo remersie li osi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa pasians pou mo tini li. Donn mwa pasians pou mo tini sa malad la. "Wa ahmaduhu iz waffaqani lil istirja'i lima arju fihi min ath-thawab." Li dir, mo remersie li osi ki li finn donn mwa sa konpreansion la pou mo konpran ki mo pran pasians, mo gagn lespwar pou mo gagn sawab avek Allah subhanahu wa ta'ala lor sa maladi ki mo finn gagne la. "Wa ahmaduhu iz lam yaj'alha fi dini." E mo remersie li ki li pa'nn met sa leprev la, sa musibat la dan mo din. Kone ki musibat dan din boukou pli grav ki musibat konsernan nou dunya. Nou perdi dunya, alhamdulillah, li pa grav sa, me ou perdi din. Si ou perdi ou din, pena dout ki sa la li boukou pli grav. Alor, kan enn dimoun li arive sibir bann malad parey, pena dout ki sa bizin fer li pli plas so tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa man yatawakkal ala Allah, fa huwa hasbuh." Ninport kisannla li plas so konfians, so tawakkul kouma bizin lor Allah, Allah sifi pou li. Savedir enn dimoun, li bizin gete, li bizin pran so prekosion, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, me selman so tawakkul bizin lor Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsamem, li bizin montre li satisfe avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn deside, finn dekrete. Toultan ou bizin montre ou satisfe avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou, finn deside pou nou. E koumsamem, nou bizin protez nou avek bann azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Pena dout ki enn parmi bann pli gran solision ki Lislam propoze, se laprevansion. Prevansion, li deza enn gran solision pou sa problem la. Alor, pou protez nou depi ninport ki lepidemi, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Al-Muawwidhat. Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bil falaq e Qul a'udhu bin nas. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou lir sa trwa fwa gramatin, trwa fwa tanto, lapremidi. Pena dout ki si enn dimoun regilierman li lir so trwa Qul gramatin, tanto, trwa fwa, sa li deza enn parmi bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala pou protez. Koumsamem, ena Ayatul Kursi, ki nou lir gramatin, tanto ankor, ki sa osi se enn mwayin pou nou protez nou. Amana Rasoul, de dernie ayat de sourat Al-Baqara. Sa osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann kom enn proteksion pou bann dimoun. E ena bann azkar, kouma la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alor, ou lir li 100 fwa lematin, oubien 10 fwa lematin. Alor, se bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou protez. E ena bann azkar spesifik pou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki dir, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم, trwa fwa gramatin, li gagn proteksion ziska tanto. E selwi ki lir li tanto, li gagn proteksion ziska gramatin. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li gagn proteksion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, nanye napa pou fer li ditor. Par lord Allah, si enn dimoun, li lir sa zikr la trwa fwa gramatin avek konviksion, par lord Allah, enn lazourne traverse, pena okenn lepidemi ki pou tous li. E li lir li tanto, avek konviksion, parey, Allah subhanahu wa ta'ala pou protez li. Parski dan sa dwa la, ki ve dir, au nom d'Allah, selwi ki par so nom, nanye napa kapav fer ditor. Ki li swa lor later oubien dan lesiel. E Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou, li konn tou. Pena dout ki kan ou pe dimann sa dwa la, Allah pe tann ou. E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou sitiasion de tou bann dimoun. E Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki donn maladi a selwi ki li oule. Kan ou pran bann prekosion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn ou, pena dout ki atraver sa, ou pou et proteze. Si dime, atraver lamedsinn, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann dimoun lakonesans pou zot kapav met enn vaksin ki kapav protez ou depi sa maladi la. Eski ou fer vaksin la oubien non? Pena dout ki ou fer li. Lontan, dan Moris, boukou bann zanfan ti pe gagn maladi polio. Alhamdulillah, ti enn epidemi. Alhamdulillah, inn gagn enn vaksin. Alor, depi ki bann la inn invant sa vaksin la, atraver konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn dimoun, bann dimoun koumans pik vaksin polio, alhamdulillah, bann zanfan nepli mor depi sa maladi la, aster. E koumsa, ena bann lezot maladi ankor. Alor, si dime, ena enn nouvo vaksin sorti ki protez ou depi coronavirus, alhamdulillah, nou pike trankil, lerla nou kapav al dan bann pei ki mem infekte parski, alhamdulillah, nou proteze. Me selman, nou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala bizin la. Fodre pa nou konfians vinn lor kiete. Me mwa, mo finn met mo viris, mo finn met mo vaksin, sa mo korek, mo pou proteze. Kan ou met sa, sa se mwayin. Me kisa ki pou protez ou la? Avek ou vaksin tou, ou kapav gagne ou pa pou gagne. Si Allah subhanahu wa ta'ala oule ou gagne, ou gagne ou. Alor, ou bizin plas ou tawakkul lor Allah. Alor, parey, koumsa mem, kan ou pe lir sa bann azkar la, ou bizin kontign kiete? Plas ou tawakkul lor, ou kontign plas ou tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. E si ena bann lezot prekosion ki ou kapav pran, alor, detanzantan ou lav ou lame, evit, sipa fer ou lame tous avek ou labous. Si pou bizin met mask, me kan nou koz mask, se pa ninport ki mask sa, hein. Ena so bann mask spesial la, hein, sipa N95, sipa kiete. E la, pou lemoman, gaspiyaz, ou al lafarmasi, enn mask ki ti pe vann, sipa 75 roupi, vinn sipa 300, 400 roupi. Li pa vo lapenn mem sa. Avan mask, pli inportan, li aprann sa zikr la si ou pa kone. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Sa, trwa fwa gramatin, trwa fwa tanto, inperatif pou nou lir, nou tou sa, tou dimoun la. Ena dimoun krwar ki fodre, kan pe gagn maladi, sipa sorselri, zinn, lerla ki lir sa. Non. Tou dimoun, toulezour, bizin lir sa. E sa, li protez ou depi tou maladi. Mem depi sorselri. Mem depi sorselri. Si enn dimoun, li lir sa zikr la avek konviksion, Allah subhanahu wa ta'ala protez li mem depi sorselri, parski, ben, sorselri, li parmi bann mal. Li parmi bann mal. E koumsa mem, enn dimoun, pou li protez li depi bann maladi parey, li bizin vinn pli serye dan so din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "احفظ الله يحفظك." Prezerv Allah, Allah pou prezerv twa. Kouma nou prezerv Allah? Allah pa bizin nou proteksion, li. Nou prezerv Allah par kiete? Par prezerv din, par prezerv din Allah. Pena dout ki pli ou viv dan lobeisans Allah, pli Allah subhanahu wa ta'ala an retour li, pli Allah subhanahu wa ta'ala li protez ou. E si Allah subhanahu wa ta'ala par so tes lor ou, li fer ou arive gagn bann maladi parey, ena bon nouvel pou ou, ena bon nouvel pou ou. Alor, kan nou kone ki so tes, kan nou kone li vinn enn azab, Si ou pe viv dan lobeisans Allah, ou gagn bann maladi parey, la ou kone, la ou kone enn tes depi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah oule dibien pou ou, atraver sa, li pardonn ou bann pese, li elev ou ran kot li, e ou mor kouma enn shahid. Me si ou dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, lerla ou gagn li, la gete, la li konsekans de ou, la li konsekans de ou move aksion. La li enn azab, me malgre sa, lor enn mu'min, li enn rahma. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa, si li pran pasians, e li dimann pardon, mem kan li malad, li dimann pardon, avan lamor zwenn avek li, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li, e sa maladi la, li pou deza enn mwayin pou ki Allah subhanahu wa ta'ala efas so bann pese. Alor, rekonet faver Allah subhanahu wa ta'ala lor ou, pou lasante ki li finn donn ou, pou li pe protez nou, protez nou pei depi sa problem la, e an retour, nou bizin plis viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout ki pli nou viv dan lobeisans Allah, pli Allah subhanahu wa ta'ala, li pou protez nou depi bann maladi parey. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Fa'tabiru ya ulil absar." Tir leson, o bann ki ena vi, o bann ki ena lintelizans, bann ki pe trouve, ki pe trouv kler, kouma nou dir. Tir leson lor seki pe arive otour de ou. Allah subhanahu wa ta'ala dir ankor, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw." Si bann abitan vilaz, zot ti pou amenn iman, kouma bizin, enn vre iman, pa bann fos fos iman, savedir tawhid avek tou so bann inplikasion. Wattaqaw, e zot ti pou ena taqwa, savedir zot ti pou viv dan lobeisans Allah e respe depi dezobeisans Allah, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Nou ti pou ouver pou sa bann abitan vilaz la benediksion depi lesiel e later. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala ti fer zot viv dan bien. Allah subhanahu wa ta'ala ti fer zot viv dan bien. Walakin kadzabu, me selman, olie ki zot amenn iman, zot fer bann bon aksion, zot demanti. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn trap zot par seki zot finn fer. Alor, bazan lor sa ayat la, nou konpran ki kan dimoun pa viv dan lobeisans Allah, zot tourn ledo avek lobeisans Allah, vwala rezilta. Rezilta se ki Allah subhanahu wa ta'ala trap bann dimoun. Me si bann dimoun, zot retourn ver Allah, zot tini ferm lor so din, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer? Li pou protez zot kont bann maladi parey e li pou fer zot viv an bien lor sa later la. Alor, pena dout ki dan enn sitiasion parey, li tro inportan pou ki sakenn parmi nou, nou fer zefor noumem, nou fer zefor lor nou fami, nou fer zefor bann ki pros avek nou, pou ki nou invit zot pou zot tini ferm lor din Allah. Rapel bann dimoun konsernan sa viris la mem, tou dimoun pe gagn per konsernan viris la. Setadir pou ki sa pa vinn ver nou, dan nou pei, li tro inportan pou ki nou retourn kot sa. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li tousel ki kapav protez nou de sa la. Pena personn ki kapav protez dimoun depi sa viris la apar Allah. Pena personn ki pou kapav tir sa de nou apar Allah. Alor, li tro inportan pou ki nou invit bann dimoun pou retourn ver Allah. Se enn lokazion pou nou rapel bann dimoun ki dezobeisan, pou ki zot arete avek zot dezobeisans e zot retourn ver Allah, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa fer sa bann maladi la dire, parski so linpak, malgre ki nou pankor koumans sibir li, me kone ki li fini ena enn gran linpak dan lemond. Linpak ekonomik. Ou kone, bann dimoun ki dan biznes, zot deza okouran la. Avek lamonte ki dolar finn monte, tou bann lartik inn fini monte la. La, tou bann nouvo lartik ki pe rantre, inn fini monte. Lartik ki made in China mem, made in China, inn vinn pli ser ki petet boukou bann lezot pei tou la. Sitan ena bann chek, sitan ena bann kiksoz ki pe retarde, parski sak moman ki retarde, li ena enn kou. Enn bato sorti isi, li al lot pei, sort lot pei, li al lot pei, ziska ki finalman li vinn ena fre ki ogmante. Bann dimoun kapav ti estim zot lartik enn pri, finalman kan lartik rantre, zot mem zot gagn sok, inn double. Boukou lartik koumsa la. Alor, nou pa ankor trouv linpak la, nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fer sa tro inpakte lor nou pei, lor nou lekonomi, me selman danze la inn fini pran plas. Alor, si dimoun pa retrakte, pa retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin, pena dout ki nou pou soufer, nou tou. Nou tou nou pou soufer. Alor, nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li ouver nou lizie, e osi lizie de bann ki finn avegle inpe par shaytan, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn nou tou ver li sinserman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou touzour tini ferm lor so din ziska lamor vinn zwenn avek nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou depi tou form de taoun, ki li swa pou noumem, nou fami, nou pei, e osi pei de bann mizilman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou, li ena pitie pou nou, li fer nou fer bann aksion ki amenn nou ver so jannat, e li rekonpans nou par jannat, e li fer nou res lwin depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, e li protez nou depi dife lanfer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.